Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu zifnyir deuq khawf, yawqghaq navluf nuisar uq luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf, Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf baqdanae, aryamq yawnymr nymr ghae lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf kar-euq arlawr. Yawbae ngae nan, aryamq tsaq ngae nuima lavsav kar-eu laer, sartiv taq-awr nae yawdaef daef kar-eu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq, tiqnan sar-iq tiqnan byanlar gar yamawr-eu mae laer, aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawr. Mirkhanq tiqkhanq sar-iq tiqkhanq, tsawrjeuq tiqjeuq sar-iq tiqjeuq, muir-eu jeq, guirdeuv-eu jeq, guir mr-eu jeq keuvle taef-a laer, ghawqmya gar maef-eu shuf-eu maqaer, ghawqmya gar nar-eu gawr-eu maqaer, dovlar dovlar-aer, mirluv luvluv-aer pyeuflar-euq heu-aq, arsaq saq-eu zir dawqpae paelar-euq sarkir tiq hmq pyeuf mae laer aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawr. Khoerlof durni, yawbae ngae nan dzawgeuf ghae-euq gar tafler-awr nae aqduimaf aqcuiv par-aer caf-awr nae dzawgeuf mawf mya arlawr. Heuzir-aq marmar ni arsaq saq-eu dawqpae paelar-euq gar yamawr-eu mirnae, tiqpaw dzerdzaq-anr aerlef nar, guvlar duidui paq-aer ghae-eu aryamq pyeuf nga arlawr. Aerkhawf ni, Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr guiqguiq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf dzawgeuf-aer yawdaef daef-eu deuq gharduq-aq, guiqlanq huiq taef-a laer, yawbae dawq heulof-aer ngaeqmawf mya arlawr. Yawbae nan aqduimaf dzawgeuf ghae-euq Maqtaeq yawhuiq 24 yawzaq 7 hawr-eu 8 mae arlawr. Aerkhawf iqnan yawzaq 7, 8, 90, 11, 12-anr keuvni armyav jeq anr nga laer, arsaq saq-eu zir lafkhoer armyav jeq pyeuf-eu nga laer parhaw lafkhoer aqduimaf dzawgeuf kar-euq arlawr. Lafov pawpav haw-aer ngaejawr-aq, aqjox aertaq nga, aryamq khoeryamq keuvlar nar, aqcawq nawmaf-anr khaeqlar taef-a laer boftaq-euq mae arlawr. Aqcawq nawmaf-anr khaeqlar taef-a laer, iqnan aqdui jir yamawr luf nga arlawr. Tiq ghaq laftav tiq ghaq khavdzaq-eu, tiq ghaq-anr tiq ghaq muir-eu, tiq ghaq-anr tiq ghaq khaeqluf-eu, tiq ghaq-anr tiq ghaq lavdoer luf-eu, iqnan aqduimaf yamawr luf mya arlawr. Gar Jarlif-anr hawngae arlawr. Tiq ghaq tirghaq bishir-eu laer, tiq ghaq tirghaq anaeq taef-a laer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkeuv mawf-eu ghaq, khoerghaq nawq-anr heulof-aer aer-a, heughaq heulof-aer ghae-a, khoerghaq heulof-aer ghae-a laer maqngeur gar, caf pyawv-eu, caf myawf-eu, dawqcaf caf-eu, bi ghawq bi ghaer-eu gharduq mr-eu, bishir-eu gharduq, bi shaqlar-eu gharduq mr-eu gar aerkeuv mawf-eu mae arlawr. Lafov pawpav aqjox par boftaq-euq nga laer ngeur nar, ngaq-euq tsawrmyanr baqdanae tsawrjeuq dawqtawvluf nawmaf-anr byae taef-a laer aer-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr baqdanae aqduimaf-anr aqcawq byae-eu mae arlawr. Aqdui-anr byae-eu, aqdui yatanq puq ngae, ngar Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr baqdanae, Yeqsur Kali-anr ghoe-eu baqdanae, Yeqsur Kali-anr dawqpae taq-awr yawdaef daef-eu baqdanae, ngaq-anr byae-eu nga lawr laer, Jarlif dawqkawq-anr noeqkeuv ler kar-eu laer heulof-aer dzawgeuf mawf mya arlawr. Heugar lafov parhaw ngaejawr-aq, aryamq khoeryamq lafkhoer tsawrhaq ghawqmya ghaq sarjax puiq taef-a laer boftaq nga arlawr. Maqanr gar jov-aer taq nga, ဖောက်ပြန်ခြင်းသို့ ရောက်၍ အချင်းချင်း တစ်ယောက်သို့ တစ်ယောက် အပ်ကြလိမ့်မည်. Sarjax dzaqtaq-euq khawf puiq-eu mae jeq arlawr. Ngar khoer maqaer-aq, ngar khoerlof janr ma laer maqaer-aq, ngar khoerlof ghae ma laer maqaer-aq laer sarjax puiq-eu aryamq keuvlar mae jeq arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav garkawv heulof ghae deuq ghawqmya gar yamawr luf gar yamawr nga arlawr. Nar khoertaef-aer maqngeur-eu lafov paw, yawqha-euq mawrcaw, yawqha-euq bawgawq deuq, yawqha-euq aqyuif nyir deuq yawkaq khawf tiq ghaq tirghaq byae taef-a laer par boftaq gar yamawr nga arlawr. Khoernar gar yawzaq 11-anr oekeuv ngae, maeqbanq-eu tsawrhaq ghawqmya dovlar-awr nae, Kalizaq ghawqmya ghaq-anr sheuqbanq taef-a laer. Iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq ma, Miqyaer gar mr zaq ma laer aerkhawf ni, Miqyaer-euq dawqkawq-anr tiqpaw dzerdzaq-anr nae maeqbanq-eu maeqpyawv-eu ghawqmyani jawrluf mae arlawr. Teumirnae heu-aq Jarlif-anr byanlar taq-euq nga laer heulof yamawr nga arlawr. Heugar yawzaq 12-anr hawkeuv le ngaejawr-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq myaqlar-eu baqdanae, ghoer-eu gaq-eu jeq khawf byovle ngaeqle teqle mae laer boftaq nga arlawr. Iqnan tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq khawf guiqle luf nga arlawr. Tiq ghaq tirghaq gaq ma laer aertaq-euq jeq khawf maqgaq-aer pyeuf-ir, tiq ghaq tirghaq ghoer ma laer aertaq-euq khawf maqghoer pyeuf-ir arlawr. Heu dawqtawvluf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer boftaq-euq sarkir byanlar luf nga arlawr. Khoertaef-aer maqngeur-eu gar Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqkar pyeuflar-eu garkawv ngaeqtaq-euq ghawqmyani jav-a lawq. Iqnan mirtsaq khoertav jir nargawr jir ghawqmya-aer dovlar taq, arlawq, Facebook-euq sanqbof maqpyanq-anr bae aqduimaf haw ngae, maqngeur nar khawf internet-euq sanqbof maqpyanq-anr haw-awr narhaq ngae, laqbuiq mirkhanq-anr nargawr, tsawrhaq shir-eu nargawr, maq lavtaq nya-eu nargawr dovlar ngaq laer aer gar yagaq-eu mae, arlawq. Javghaq maq lavdov nya-eu baqdanae, arlawq, aqduimaf siqnya luf-eu tsawrmyanr dov duidui-eu, hanqkawv-anr bae jawr-eu Jaqkir can khawf, nargawr lavtaq-eu javghaq lavdov nya-eu ghaq-anr, laqbuiq pyur tiqlam lafsawq bif ma laer ngaeqdov taq laer aer gar yagaq mya, arlawq. Khoertaef-aer maqngeur, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer zanqler paq-aer ghawqmya jeq yamawr nga, arlawq. Australia mirkhanq maf-anr ngar dzaeq, bawrtsanq-anr tiqghaq nae miqdzaq maqkeuq gar nymrjawf-eu gar miqdzaq puiv puiv-aer, mirtsaq puiv kur puiv kur-aer tiqghaq maeqsaeq mir nyani saqluf mae, arlawq. Heu-aq mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq tiqnan sar-aer tiqnan byanlar-eu mae, arlawq. Khoertaef maqngeur, aqyuif nyir deuq-anr tiq hmq parbi siqmawf nya. Nyiq siq bala ngaq nan ngae nan, internet-euq sanqbof maqpyanq-anr bae, ngaq nae hawmawr-euq garkawv tiqkawv jawr nga laer ngeur nar, Turkey mirkhanq-anr mirluv luvlar-awr nae, mirluv arcaev-aer luv-eu baqdanae, tsawrhaq 40 ghaq tiqpov taef-aer shir-awr nae, tsawrhaq 1600 ghaq nar-awr nae, seryoq-anr bae yufluf mae laer yagaq-eu mae, arlawq. Turkey mirkhanq-anr mirluv luvlar-awr nae, cawqpav lar-awr nae, lawrbaq tiqgawv yoerle-euq mae jeq, arlawq. Lawrbaq yawshuif shuif laer tiqgawv yoerle-euq mae jeq, arlawq. Lawrbaq khoergawv-aq ircuf maqngeur-a jeq, arlawq. Shiq taef-aer yoer mae laer aer-eu mae, arlawq. Iqnan gaqhaw maqlof-eu iqnyir deuq, lawrbaq shiq taef-aer yoer-eu. Aqdui nae maqya gaqhaw-euq jeq, aqdui nae maqya mawr haw-euq jeq, aqdui nae maqpyeuf haw-euq jeq, mirtsaq khoertav keuvle gar yamawr nga iqnyir deuq. Teumirnae aqduimaf mirtsaq heu siq-aq, dawqpae paelar duidui lar-awr nae, arlawq, aryamq keuvlar shaw-eu nga laer mawrlar-eu mae, arlawq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq zaq aqnyir piler ngaejawr-aq, aryamq tsaq ngae maqpuq mawf yapuq mae. Khoerlof durni Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq dawqkawq-aq, aryamq tsaqlar ngae maqbi byanlar mawf khawf byanlar-eu mae, arlawq. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef ngae, gardanr coeqni yawdaef daef kar-eu, arpoeq bawni yawdaef daef kar-eu, guiqlanq bawni yawdaef daef kar-eu, Miqyaer-euq gharduq yawshaef khanqsaer dovlarni aqduimaf yawdaef daef kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq yurgeuf lafkhoer tiq ghaq lof cawqcawq ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.